Kunjamasipktasa. Wali sumaxaya, wali sum q'ucht'asipxixa. Primera de Samuel, capítulo 17. 17:41 ukhat qallt'apxañäni. Filisteo chachampixa, filisteo chachasti juk'at juk'atwa Davidaruxa jak'achasïna, jupan nayraqatapansti yanapirinakaparakiw jutäna. Filisteo chachasti Davidaru uñjasinxa, uñkatänwa, sinti wawaskatapa, suma wila ajanuni, suma uñiqt'aniraki, janiwa yäqkänti, jan ukasti sänwa, nayasti anuti juman lawa ayt'ata nayampi nuwasir jutañamatakixa. Uka Davidaxa, uka filisteo chacharuxa, Diosan, ukat Davidaxa, uka filisteo chachaxa, Diosapan sutiparu maldicina. Ukhamaru sarakïnwa, jutam akaru, nayaxa janchimxa alaxpach jamach'inakan manq'añatakiw, pampankir animalanakan manq'antañapatakirakiw churä. Davidasti sarakïnwa, jumasti espadampi, lanzampi, flechampi, nayamp nuwasirix jutta, ukampis nayaxa jumampi nuwasirixa taqi ch'amani Tatit Diosana sutiparu jutta. Jupasti Israelana ejercitopana Diosapawa. Khitirutix jumaxa arknaqta ukana. Jichhaxa Tatituxa jumaruxa amparaxaruwa katuyitani. Ukatsti jichhpachawa jiwt'ayäma. P'iqimsa apaqarakïmawa. Ukhamaraki filisteonakana janchipsa alaxpacha jamach'inakaru manq'antañapatakiw churä. Pampankir animalanakawa manq'apxarakini. Ukhamwa taqi jaqinakaxa yatipxani Israelanxa mä Diosa utjatapa. Kunjamasiptasa. Coroxa wali sumpin jupanakaxa yatiqt'apxtäna Tatitur q'ucht'añataki. Jiwasaxa Tatitun chuymapaxa wali importante jiwasatakixa, wali aski. Alaxpach ch'amaxa, wali jach'a ch'aman Diosawa. Awisaxa t'ukakjamakïtanwa, asxartanwa, ukatsti Diosax jiwasampikwaxa, Diosaxa atipt'aspawa ch'amapampixa, janiw jupatak kunas ch'amäkiti. Ukham parlkasaxa, iglesiaru juttana, iyawsaraktana, qalltkasinxa, juttanwa, ukhamawa pasakiptan tiempoxa. Chiqasa awisaxa, chiqak arsu. Ukhamawa qalltanxa jakañ uraqinxa. Jumanakax juk'at juk'atawa Bibliaxa liyiptaxa. Biblia taypinxa Tatitun chuymapaw Biblian qillqt'ataski. Nayraxa sapakiyätanwa. Ukatxa, kunapachatix Diosampi maynimpi mayacht'asixa, Tatituxa wali suma waxt'äwinak jiwasar churistu, yanapt'arakistu. Jan kuna jan walt'añanak utjañapataki, ukhamaw Tatituxa chuymanakas trukakipi. Kunapachatix jiwasax ukham jaktan ukaxa, awisaxa manq'añanak munta, qullqi, awtunaksa, ukhamaw aka uraqin munasix. Ukatxa muntan ukax alañäni, manq'añanak, awtunak, ukham jaktanxa. Jiwasaxa Tatituruw iyawstan. Janiwa chiqpachasa qullqik apankitut kunjams yanapt'istuxa. Yaqhipanaka ukham lup'ipxixa. Janiw jiwasax uñkatksnati, jiwasa aka janchi nayrasampixa. Jiwasampixa. Kunapachatixa evangelio qhanañchtan ukaxa. Janiwa manq'anikayätanti, esposaxampixa manq'ata utjataw sarnaqapxit. Ukatxa mä orfanatorio siwa wajcha wawanaka uywaskixa ukaruw saräna. Nayaxa wawanakaru, waynanakar yatichiñatakixa wali askïtwa. Ukat na yanapt'a jupanakaxa iyawsañan sarnaqapxañapatak sasinaw sayäta. Ukatxa, uka orfanatorio apnaqirix wal uñch'ukt'itäna. Ukata parlxayta, ukat wajcha wawanakaru nayaxa Bibliat qalltayätxa. Ukat jupanakax wal qillqasipxäna. Ukat tarde tuqiruxa manq' churapxitäna. Ukatxa nanakas utjasipxayät manq' uñjasaxa. Wali sumapunin manq't'asiñ mesaxa. Manq't'apta, ukatxa, uka tardexa taqirupini yaticht'ayätxa arunakxa. Ukat vueltatkut mä semana ukhama ukarux sarapxayät estudiantenakar yaticht'añataki. Jupanakax trukakiptänwa, qhispiyasiñ jupanakax katuqapxänwa. Dios khitirutix iyawsktan ukaxa, janiw llamk'snati uñjkaraktansa, qhanakiw kunasa. Diosaxa jakkasaxa, irnaqiwa taqin jakäwipansa. Jumanakatixa Tatitur alkatapta, iyawsapxarakta ukaxa, ukatxa, jumanakaxa, wali kusisiñan jaqiw tukt'apxätaxa. Filisteonaka ukhankän, Israel jaqinakax ukhankarakïnwa. Aka, uka ejército, filistea ejércitonaka wali jach'a walt'atarakïnwa. Ukat mä general uñstani Goliat sutini. Uka jach'a jaqi uñjasaxa, t'ijtxapxän yaqhipanakaxa. Davidasti, ukham uñkatasaxa, Goliat uñkatasaxa, ukat sänwa reyruxa. Nayaruxa nuwasïtay uka jach'a jaqimpi sänwa, reyx saraki. Wawakïnwa, janiw mä atipkasmati sänwa. Ukat Davidax sänwa, Dios Jehovaw narux yanapt'itani, narux taqi kastan yanapt'iti, yanapt'arakitaniw jichhaxa sasa. Ukhamatwa, reyixa, janiwa amuyatat aynacht'irjam amuyasin jupax. A ver, sarpan, a ver, kamachanis, sasawa reyix satayna. Goliat chachasti wal jach'änwa. Wal sinti jach'atan sapunïnwa. Mä jaqi uñkatsaxa pä ukch'äxänwa. Davidaxa mä qalampi lawampi ukham jak'achasitayna. Ukat filisteoxa wal larusitaynaxa. Jumax nayax anuti, jumaru lawayt'at nayaru nuwasir jutañamataki sänwa. Ukat Davidax sänwa. Ukatxa Davidax sarakïnwa, jumax juttawa, espadampi, lanzampi, flechanakampi, nayam nuwasirixa sasa. Nayax juttwa, Tatitu Diosana sutipxaru, sasaw säna. Juma Tatitu amparaxaru churitani jumaruxa. Ukat nayaxa, alaxpach jamach'inakaru manq'antayax janchimsa, p'iqims khuchuqarakïmawa sänwa. Ukatawa nuwasiñ qalltapxäna, filisteoxa wal larusïnxa. Ukatxa qalap irsusitayna Davidaxa, ukatawa q'urawampi q'urawt'atayna. Uka qalasti, uka q'urawamp jaqt'asaxa, paraparuw puriyatana. Ukatawa, uka generalaxa, ukharatpachaw liwitatana ajanut puritaynaxa. Filisteonaka uñjasaxa, t'ijtxapxataynaw Davidar Dios pagarañawa. Janiw nayaxa q'urawxa apnaqirikti ni espadsa, inasa ejércitonxa armampixa yatiqapchiyäta, pero janiw kun ukanak apnaqañät. Diosaw nayampiski. Janiw a veces lakaxampix kunjam sum arsuñ mun, Diosax jakaskir Diosawa, imituwa, irparakituwa. Janiw ratukix ukanakax sañjamäkiti. Tatiturukiw iyawsañasax jupan parlasa, ukhamarakiw congregacionar purt'asasa, arunak ist'asasa, kuna jan walt'añanakansa, qarjatas jikxataschiyät, mä uru pä uru, ukham urkas urkas sarkasaxa, ukatxa Tatituxa jakaskiwa, inax ukaruw iyawsta, jakaskiw nayampix irnaqaniwa, jall ukaw chuymaxan utjituxa. Ukat mä uru jutta, mä kullaka awst'anitu, ukat nar situwa, pastor, nayax Estados Unidos markaruw saraskta situwa. Kullakapaxa canceraniwa, wali ust'atawa, jiwirpachäxiwa. Familiasti tantacht'asipxtwa. Janiw puydipkänti jupanakax. Ukat jumax alt'asim pasajema, ukat sarama, y kullakaru jumax yanapt'anim, kuyt'anim, sasaw sapxatayna. Jupanakaxa amuyatats pasajiwxan, ukat imt'anxat jutxätawa, jall ukhama, ukhamäkaspas ukhama. Nayax saras, ukhamax saramay sasaw sitänxa. Jumaxa parlxayt'atawa sasaw nax juparux sarakiyäta, chuymacht'ätawa sasa. Ukat kullakapam jikthaptxatän ukaxa. Ukat kullakaparu parlxayatäna, ukat naruxa usut kullakapä uka jawsanitu. Videollamadat jupampix parlaptxa. Nayax parlxayt Diosata, iyawsañata, fe uskt'añapataki, ukhamanak nax parlxayt'ayäta. Mä urunaka past'äna. Juk'ampi jupaxa wali tukusitän janchinxa. Jani manq'a manq'añ puedti sasaw sitän. Kunats janti arsusanikta sasaw sista. Nan arsusaxax utjaskiwa sasaw säna. Kunatrak jan manq'atasti sasaw sist nayaxa. Ukat manq'asaxa. Quimioterapia nayaxa lurant ukat jani manq'ax munaskituti, wali mayjawnatak manq'axsa. Nax larustu, jumax larusïstawa. Kunatsa. Jumaxa lart'ayista ukham parlasaxa. Kunapachati canceranik maynixa. Ukatxa medicamentoxa umañasarakiwa, manq'ax manq'añasarakiwa, ukhamat ch'amanïchiñänix. Jan manq'kañänixa, ukax jiwaskta, napacha jiwaskta saskaspas ukhamaw. Usutätanwa, jiwasaxa manq't'añasawa, ukhamat ch'ama katxatañänixa. Janisay munaskchituxa, manq'antaskañasakiwa. Ukat kullakax siwa, chiqpachaxaya sasaw säna. Ukham manq't'asisa, ukat ajanupaxa walitatxänwa. Kunjamti nax siskayät ukxa, aka kullakaxa. Jupax kunapachati qullasxän ukhaxa, mä foto apayanitäna, ukatxa, familiapasti tukt'ayxataynawa. Universidadanxa, ukat jupaxa graduacionatak isthapt'asitäna quimioterapia. Ukat narux apayanitu fotopxa. Ukaxa wali askiwa. Kunjam chuymanïtansa ukxa, jiwasaxa, walja ukat jilpachaxa, ukat lup'iwinakapanxa, ukat jan qullt'asipan maynixa mayjt'asiwa. Ukat jachañ muni. Ukat Diosaru jan iyawsarakiti, ukat juk'ampi aynachtix. Janisay naxa, nax ch'amaxamp puedkaxa, Diosax luraspawa. Maynixa luriwa kunaymani, pero janiw askichaskiti jupapachaxa. Tatitun nayraqatapar sari, parlxay, iyawsañampi. Tatituru jak'acht'asi, fe uskt'i, ukat Diosaxa trabajañ qallti jiwas taypinxa. Wali muspkañanaka lurix Tatituxa. Nayaxa, chiqpachansa, Biblia liykasaxa, arunak ist'kasaxa, liyt'asa, liyt'asaxa. Ukatxa arunak, mayat, mayat uñakipasaxa, chuymaxanxa, naruxa jaka tataykitaspas ukham amuyasiyätxa. Nayaxa kunjamtix Biblianskixa, ukhamarjamaw nayax trabajiña qalltayäta. Jach'anak jisk'anakaw utji. Kunjamsnax ukxa luriristxa sasaw nayax amuyt'ayätxa. Nayaxa llakt'asiyätwa, mayjt'asirakiyätwa, jall ukham. Pero nax yatiqayätwa Diosar alkataña. Uka Diosaxa, ukham iyawsataxaruxa, irnaqaña qalltanwa. Ukatxa, maranakax ukhama pasakipti, urunakas uka pachparaki, ukat iyawsañamp jakañaxa, wali askipi. Kunapachatix jiwasax, ay, wal jani kuna problema, wali panchupiniw jiwasax qamarasiraktanxa. Ukatxa, kuna, jan walinak utjki ukaxa, wal Tatitur thaqtanxa. Uñjtanwa jilanakasa, kullakanakas usuntat, ukanakar yanapt'añatak, urañatak, jall ukhama uskt'astanxa. Yaqhipax janiw sartañch puedkiti. Janipi nax ch'amanïkti ukana usutanakar qullt'añatakixa. Diosakiwa qullixa, Diosaxa naya tuqwa, a veces utilicitu ukat ukanakar parlxayta qullt'ata. Tatit Jesusaxa qulliwa kunakasta ususkpansa. Nayax pastorätwa, janis sumasksta, qhurust kuna jani yatkti, pero nayaxa Tatitur iyawsasawa, nayaxa irnaqta. Y Tatitut mayt'asta, y Tatitusti ist'ituwa. Ukat ukham jaqir parlxayta, parlxaytxa, ukham yanapta oracionampisa, qullasiwa, uñjtwa Tatitun luräwipxa. Chiqpachapunixa, akax mä juk'it ch'amapi. Tatituna amparapampix yanapt'ayasiñänax wali askiwa. Pero jiwasak sarnaqtan ch'amasampix janiw utjkiti. Iyawsañax wali askipuniwa. Tatituxa ist'iwa oracionanakasxa. Ukhamaw maya pasi mayampi, mayampi uñjta, uñjta, y Tatituxa kunjams yanapt'ixa, uñjtanxa, iyawsañaxa juk'amp jiltixa. Diosaxa yanapt'ituwa, jall ukhamaw chuymaxan utjixa. Kuna uñjtanakanxa, filisteoxa, mä guerra utji filisteonakampi. Kunapachatix Davidaxa, uka markaxa, uka Goliat chachaxa uñstanïna. Mä 4 metrokaspas jall ukhamänwa, uka Goliat chachaxa. Uñstanïnwa, uñtanwa Davidaxa. Janiw khitis atipt'kaspat ukhamjamänwa. Ukat uka generalaxa, aynacht'kaspasa ukhama amuyasïnxa jaqinakaxa, uka general uñtasaxa. Nayaxa filisteonakam nuwasiwa sän David chachaxa. Kunapachat uñsti ukaxa. Taqiniw yaqhipanakxa inas jiwatäxchïn sasaw sxapxäna. Ukaxa generalanwa, jisk'atpacha wali entrenatänwa. Kunapachatï siervoskixa. Ukatxa jiwayayätwa. Uka filisteoxa Diosa contraw sayt'i. Uka rey ist'asaxa, reyix ist'asaxa, David wali ch'ikhi yatiñanïnwa Davidaxa. Apanitana q'urawi, qalampi, q'urawampi, ukhamaw jutatayna. Uka general Goliasti ukhamaw sayaskäna. Kuns jumanax anuti, juma nayamp lawayt'at jutañamatak nayamp nuwasiñataki, säna, uka Goliatski uka jaqixa. Nayaxa jutwa Diosana sutiparu sänwa. Tatit Diosaxa amparaxaru uskt'it juman jakäwimxa sänwa. Jumaxa jamach'inakamp, animalanak, pampankir animalanakamp manq'antatam, ukatakiw narux yatin churit, ch'am churit Diosaxa sänwa. Ukat filisteo juti David jak'ana, Davidar jak'achasinxa, jupa nayraqataparu sayt'äna. Kunapachatixa jisk'a wawakïnwa, wali suma uñiqt'ani, wali suma janq'ulla, ukham jiwa uñiqt'anikïnwa. Ukatxa sarakïnwa, David chachaxa, jumaxa espadampi, kunas jabalí, ukanakampit jut nayampi nuwasir flechanakampiti, janiw ukhamäkiti, Tatituwa, jumaruxa katuytan amparaxa, nayax atipämawa, p'iqim sakhariqarakimawa, nayaxa jamach'inakaru manq'antayaxa, janchimsa sasawa Davidax sänxa. Taqi mayniw yatipxäna aka uraqpachana, kuntix lurksma ukxa. Tatitunkiwa atipt'añaxa, Tatitunkiw ch'amapaxa. David, Goliat jaqisti, wali colerasïna. David chachasti, q'urawap katt'asa, qalam uskt'asaxa, jupax khiwtänwa, khiwtänwa, ukataxa mayak antutt'äna, uka filisteo jaqin paraparu qalaxa purïna, ukaru mantawayxäna. Ukatsti, ukatxa jaqnuqtänwa jupaxa. Akaxa qillqatawa. Janiwa nax Goliat nuwasïwipam nuwasta ukhamäkiti. Pero ña ukas pachpawa. Chiqpachan sakäwinxa. Nax casarasta ukatxa pamp'acht'apxita. Ukatxa manq'añän utjkänti. Ukatxa tardenxa, jani manq'añ pidipkayäti, arumänwa. Ukatxa nax casarasta, jani utjkänti manq'añax. Nax Tatitutak arnaqasiyät, maysiyät. Wal taqi kunasa, ch'amakänwa. Paqar arumaw, nax Tatituru mayiyäta. Ukatxa qhanjtanïnwa, utaxaruw jutäna mä kullakaxa. Janira esposaxaxa, janira wawanïkän ukha. Kullakaxasti, esposaxasti, partumpïnwa. Nayaxa mä hospitalan nayax trabajayäta, parterata sasaw uka hermanax sänxa, nax licencian khumätwa sasaw säna. Uka kullakasti, ukat mayak jalsuway uka kullakaxa, jupax walipuni jalt'asi. Ukat carterap apanitayna, ukat esposaxaxa. Ukatxa wawitanixäna, esposaxax. Ukat cocinan jani kuns utjkänti. Uka kullakaw althapinïna mercadot manq'añxa. Ukat wali sum manq't'asipxayäta. Nayax kullakar uñkatasaxa. Ukatxa, Tatitun munasiñapatxa utakama purt'anïnwa. Chiqpachansa, kuns lursna sasaw sapxayät. Arumäxanwa, kamacht'a sasay, natakix wali mayjänwa. Qhipürusti wali alwat sarta. Ukat nayaxa parterjamaw nayax hospitalan trabajayät, licencianïtwa sasaw sän uka kullakaxa. Ukat wawaxaxa nasxän, yurxänwa. Ukatxa walipiniwa nayax Dios pagarayät. Jani cocinan kunas utjkän, jupa arrozanak althapt'anin, kunati munaskän ukax, 10 alwarusaw junt'um umapxayätxa. Ukat walpin nanakax Dios pagarapxayät. Janipin nar ukakiy paskitäntixa. Yaqhip, ukatxa a vecesaxa, ukham jakkasaxa, ukat nayaxa jan walt'ayanak utjarakïnwa. Janiwa ministeriompix sarantañjamäxänti. Akaruwa tukusini jakäwixax sayätwa. Kunapachatix Diosax jakaskixa, nayarux yanapt'itiw taqi kunanxa, nayaxa wal Dios pagarta Tatituruxa. Ukat jiwasanakaxa, kunasa wali askixa, Diosawa, jupaw jakaski jiwasanakampixa. Diosaw jakaski, janiwa jiwasaxa uñjasktanwa. Janiw jupaxa jiwasarux ist'kistuti, pero jupaxa ist'askiw ajay tuqinxa jiwasax iyawsañasawa. Pero ukham arupti ist'snaxa, aka uraxpachaw tukusispax, wali ch'amapaxay. Pero jiwasaxa iyawstanwa, ukampi yatxtanxa, que jupax ist'askistuwa, yanapt'arakistaniwa ukxa. Jiwasax iyawsañasaw Tatituruxa. Jiwasaxa, Tatituxa jakiwa jiwas taypina. Jiwasax iyawsañasawa. Walpin jiwasax Dios pagartan Tatituruxa. May kutixa awkixaxa wali jilïr jaqïxänwa. Jilaxaw juparuxa yanapirïna, uñjäna. Ukat mä tiyuxa utjän Japón markana, ukat jutatayna. Wali qullqinïnwa jupaxa. Jiwasan nanakan utaxaxa, ukatxa aynacht'äna, ukat jilaxax yaqha ut lurasa, sasana. Ut lurañ munt jani qullqinïk, jan yanapt'itasma sasaw säna. Coreanonakax sapxiwa. Ña tiyuxa Japonsa uñtatäxänwa. Janiw nax yanapt'kirismati sasaw sänxa. Ukat sänwa tiyuxaxa, jutasma empresaxar trabajiristi sasa. Jumax sobrinoxatawa, naya manq'añ churäma. Mä qawqhar ikt'añam sasa alojamiento churämawa. Japonesan sueldopaxa wali jilänwa. Mä suxta pax trabajispa walt'at qullqi jupaxa ganaspaxa. Ukataw Japón sarixa jilaxaxa. Ukat nayarux sitänxa. Ukat Japón nayax sarä, juma awkis uñjt'asmasti sasaw sitäna. Ukatxa jutäna awkixamp jikthaptirïtwa. Ukat sayät nayaxa, jis uñjaw nayaxa, sasaw sayätxa. Ukatawa jilaxa Japón markaru sarawayxi, uka urutxa. Kunas kamachawänxa. Ukat kawkhankisa awkix padre de once kawkhankisa saw säna. Ukat qunthapirin jupaxa, mayakiwa, gumit suninxa wilakamaki. Ukaxa kalltakïnwa uñjayät ukaxa, uka nanaka picharapta, q'umachupta. Walikisktwa sän jupaxa, ukat winkt'asïna. Ukat awkixa jiwirjamjamakïxiw sayät nayaxa. Ukat jiwxan ukhasti, ukatxa kawkhanti jupaxa, kawkhas yurïpaxa, ukhar apxañäni, sasaw parlakipasipxayät. Ukatxa, Daegu markatxa, Sunsan ukakamaw sarapxayät. Thakixa wali mayjakiw, janiw kus askïkänti. Wasuruxa, Daegut jutkasaxa, wali ch'amänwa thakixa. Ukat ambulanciat apapxayät nanakax, ukat awkixax sänwa, wali sumaw wasurux jutxa, jichha janit q'ucht'apkasma, sasaw säna, markapar purisaxa, Daegunkasaxa. Nayax sarayätwa. Uka nayax sayätwa Tatitur iyawsam sasaw sayätxa. Jupaxa amigonakap utjänxa, wali suma amigonakap utjän. Mä familiakaspas ukhamamwasinxa awkixaxa. Kunjamatixa awkixaxa, janiw Tatiturux iyawsaspaxa, janiw amigonakapampix mayachasqaspall ukham amuyasinxa. Ukataw nayax apxayät markaparu, qhipürusti, kun sansa awkixaxa, unsun awkipa. Ukat usutäskän jupaxa. Ukat jutataynawa, kant'apxamay, q'ucht'apxamay sän jupaxa. Janipini ukxa amuykayät ukham sitaspa ukxa. Tatituru iyawsañ munäna. Ukata jupaxa munänwa amigonakampi chikachasiña. Ukat janiw jupaxa nayatix Tatitur iyawsäxa, janiw nayax umxat amigonakxampix, jall ukham amuyasin jupaxa. Daegut jutxasaxa, wali tranquilopini jutawayxta uka ambulanciatxa, sasaw säna. Phisqa amigonakap utjäna. Ukat uka amigonakax irptanipxam säna. Ukat amigonakampi jupax uñkatasïna, jikisïna. Ukat nayaxa, Tatituru iyawsxta sänwa. Ukaxa, unsuna awkipaxa, iyawsiwa, nayax jichhax iyawsxaraktwa. Jumanakasti iyawsxapxarakim Tatituru, sasaw säna. Jumanakax jisk'atpacha amigütanwa, aka edadankam. Jichhax alaxpacharuw sarxäxa. Jumanakax Tatitur iyawsapxam. Ukatxa alaxpacharu jumanakax jutxapxarakïta. Ukat phisqanpacha jawst'apipxayäta, ukat Tatitur iyawsañatakiw amigonakapar parlxayänxa. Ukatxa tataxax, uka awkixax jiwawayxänwa. Ukat jiwxasaxa, ukat ukanak, ukanak lurä sasaw säna. Jichhaxa, kuntix siskän ukxa grabapxayät nanakax, ukat jilaxaxa purinitaynawa, ukat ist'ayapxayätwa kunti sawayki ukxa. Uka amigonakapa, awkixan amigonakapasti umänwa. Kunapachatix jupar jawskän, iyawsawaykän Diosaruxa. Ukatxa samart'awayxi, ukat alaxpacharu jupax sarawayxi. Wal Tatitu Dios pagartxa. Uka Diosti uñjkixa, nayax kunjamsa ukxa, kunjamsa Tatiturux Dios pagirir saw lup'iyätxa. Ukat nayax lup't'ukaxa, kun awkixax jiwawayxi. Jilaxax juti. Jilaxaxasti jupax amtañ, mä amtäwi lurañ munäna. Janiw ukax kunatakis askïkiti sayätna. Jan kun sapxistat nayaxa, nayax chuymachasiw ukham lurañampix, uka amtäwimpix sänwa. Tatitun chuymapaxay jakchix jiwasanxa. Jiwasaxa, kunjamti awkixaxa, jilaxasa qhispiyasiñ katuqkän uk. Taykaxarux janiw evangelio sawaykti, janiw parlxayawaykti, nax jisk'askayätwa. Kunjamsa alaxpacharux sarawayxapx ukxa, yatiyätwa jupanakar parlxayasax. Diosaxa, jiwas taypinxa, jupax irptistuwa, wali kusisitaw jikxatastanxa. Ukaxa Goliat, general Goliat ukasa chhaqtawaxiwa. Wal sinti jach'a jaqinwa. Ukat filistin yaqhip jaqinakax escaptxapxänwa. Nayax jiwayawa sän Davidaxa, Goliat jaqiruxa sasa. Jumaxa, jisk'atpachwa, jisk'atpach generalanwa. Kunapachat ovejanak nayax awatiskayät ukaxa, oso uñstanina, leona uñstanina, nax jiwayayätwa. Kunapachatix narux aynacht'ay munapkitän ukaxa, nax jiwarayayät jupanakaruxa. Diosaxa naru qhispiytu leonanakan amparapatxa. Janit uk nax lurkiristxa filisteonakampixa, ukat jupax q'urawapt'atänwa. Jumax amuyta, anutaxta amuyta, ukat qala irt'at jutta, sasawa filisteox sänxa. Davidaruxa moldesinwa, jumax juttawa, nayaruxa flechanakampi, qalanakampi irt'ata. Tatitu Diosaw jumaruxa, amparaxaruw katuytani, ukatxa, khuchuqawa, p'iqimsa, uka janchimsa, nayaxa, jamach'inakaru, ukhamaraki pampankir animalanakaru churaxa, sawa sän. Ukataw hondampi, q'uraw katthapisin qalampi, ukat jupax muytayäna, mayampi, ukat jaqt'äna, y filistea jaqinx paraparu purïna. Ukat uk uñjasaxa wali chhuktxapxäna filistea jaqinakaxa. Jakawisanakanxa, janiwa, janitixa jan walt'añ utjix utjapuniwa, taqini. Kunjamschixa jiwasax atipt'sna. Ukapi wali askixa yatiqañaxa. Tatitur iyawsirinakax kunjamasa, Diosaxa jakaskiw jiwasamp chikt'ataskiwa. Nayax Tatitur uñt'twa, janiw Diosan ajanups uñt'karakti, pero nax yattwa que Diosax nampiskiwa. Kunatix jan amuyatat, taqi thakinak ist'antatjamakiwa, pero nax Diosar parlxayt ukax uñjta wali sumanaka uñjtxa. Kunapachatix nax obra luraña qalltxa khaya maranakanxa. A veces jan walt'añanak utji, familia taypinsa, kunaymani utjixa jan walt'añanakasa. Kunas hospitalat juk'ampixa, Diosawa. Ukatxa chuymampi jiwasaxa, Tatitu taqi chuymampi iyawstana, yanapt'ap thaqtana, jupaxa yanapt'istuwa, imxatt'istuwa, ukanak jiwasax uñjtan Tatitun lurawipxa. Ukat nayax jaqinak uñkatasaxa, Corea markanxa, yaqhipanak janiw wawanïpkiti. Ya, waljaninakax jan wawanïxapxiti. Kunatsa amuyt'añ, janiw amuyt'añ puedkti kunatsa. Wawanakanïpxiwa, pero janiw walja, wali muspkañanakawa. Iglesia taypina wawanakaxa, escuela tukt'ayasinxa, kawkhama yatichañ uta lurapta, jupanakax yatiqapxañapataki. Ukatxa profesoranakax yatipxiw ukxa. Kunapach 10-äxixa, taqi autonakaw purirani. Ukat autonakaru wawanakax apxatawapxi. Ukat wawanakaxa, uka primariankiri, nanakax yatichaptwa inglés. Inglés wali sum parlapxi. Jupanakaxa, jumanakarus uka pachparakiw, khitis ukham yatiqi. Wawanakaxa, musparkañawa, jupanakax irnaqapxixa. Uñjtanwa, oración kunjam lurapxi, wali suma wawanakawa, kunapachatixa tukuyxi clasexa, ukatxa jupanakaxa 10 arumkamawa tantacht'asipxi Biblia estudiañataki. Ukat arum tuqiruxa, ukat awkinakapaw juparux apawayxapxixa. Jupanakaxa inglés wali sum parlt'apxi. Jiwasanakaxa, kuns jiwasax lursnaxa, Diosax kunjams yanapt'istaspaxa, kawkhankisa siw maynixa. Chiqasa, inas ukhamak arsurakchi. Diosax jakaskiwa. Kuna jan walt'añas utji ukaxa Diosax yanapt'askistuwa. Wal nayax uñjawayt Tatitun yanapapxa. Ukaw iyawsañax Tatituruxa. Utjiw jan walt'añanakaxa Tatiturukiw makhatta. Tatitu, akax tukusxmachiki jakawix yanapt'itaya sist nayaxa. Ukhamaxa walt'ataw utjäna. Janiw jaqirux sisti, jan walt'añaw utji ukax sirikti, qullq mayt'itaya, janiw qullqinïkti sasas sirikti, mayt'it sasas sarnaqarakirikti. Jan nayax jan kuna q'ipini, jan kuna llakiniki, tranquilokït jichhaxa, Tatitum jakkasaxa. Uka jiwasax jach'anaka, jisk'anaka ukham lurtanxa. Y Tatituxa jakaskiwa. Jiwas taypinkaskiwa. Jiwasamp jakaski. Khitixa iyawskixa, khitix iyawskixa yaqha. Khititix jan munki iyawsañ ukax mayjaraki. Ukat yaqhipanakaxa iglesiaruki sarap mä costumbrejam. Kunapachati maynixa, wal llakit jikxatt'asixa, kunjamti Diosax yanapt'ki ukxa. Jilanakaxa jak'achasiwa, oración mayipxitu, ukampi yanaprantapta. Tatituxa nanakam jakkasaxa, yast taqi kuns yatxiwa. Wal awisax jan walt'añanak usuñanakas utji, Diosax yanapt'askistu, wal nayax Dios pagarta Tatitusaruxa. Naruxa, Diosaxa mä cuerpo churituxa, wali suma sanuki, jan kuna usuni. Kunapachati markxar sat ukaxa, amigonakax wali awkisitunakakiwa, naxa yuqapjamät amuyataxa. Chiqpachansa, kunjamti Tatitun narux yanapkituxa, ukax muspkañawa. Jiwasanakaxa, iyawstanwa uka Tatituru. Ukham aka uraqin jakkasaxa, inas jan ch'amaxampix puedktix kuns lurañxa, pero Diosana ch'amapasti, jiwasampiskiwa, ukampisti muspkañawa sarnaqasaxa. Yaqhipana jutapxi culturu, q'uchupxi, ofrendapxi, diezmonak churapxi, Y Tatitumpix iyawsapta, ukhamaw Tatitux wali sum jakayaptamxa. Yanaptamwa Tatitux, jani antutt'asktamti. Kunasan uñjasixa. Jiwasax ukham uñkattan ukakiw jan utjkitix, pero jakaskiw jiwasarux. Ukhamaw Tatitux yatixa jiwasan chuymasax kunjamasa uks yatirakiwa. Maynix siwa ukaxa utji, aka utjitu, nayax katuqañaxa utji. Yanapt'apxitaya, sasaw jumanakax mayiptaxa, nanakax yanapapsmaw. Diosatix lurchixa, taqi kunas phuqasiwa. Jiwasatixa, maynitix jan yatkixa, ukat ofrendt'arakiwa, janiraki sum mayt'kiti ukaxa, ukaxa uraqisa, akapacha alaxpachasa, taqi kunatakisa utjiwa. Diosa nayraqatanxa mayisisa, mä juchararax nayjamaxa, jucha p'amp'achayasiñ katuqtanxa. Tatit nayraqatanxa aski jaqinakaw tukt'araktanxa. Awisaxa jacht nayaxa, jan servir jaqiyät nayaxa. Ukat kullakxsitu uksu, janipini jumax pastorat iyawsas lup'itati sitänwa. Jupaxa narux uywasiwayitu, mä kunapachatix taykax jiwki ukax kullakxa uywasiwayituxa. Kunjams naruxa awkixa Diosaxa yanapt'itän ukxa. Ukatxa Biblian liyt'at ukaxa uñjtu, kunjams Tatitux unxta sapa jakäwinxa. Kunapachati Biblia uñjattan ukaxa. Davidaxa filisteonakampiw nuwasïna. Jutataynawa, escudumpi jutatayna, filisteoxa, hasta wali flechanakampi, escuderonakampi, ukhamawa jutatayna, armanakampi, ukham. Ukat Davidar uñjatänaxa, mä jisk'a yuqallak uñkatatäna, wali sum uñaqt'ani, ukat nayax anuti jumax lawa ayt'at jutañamatak nuwasiñataki, sasaw säna. Nax anuti, sasaw säna. Ukhamawa maldicïnxa Davidaruxa. Ukat filisteox sänwa, nayaxa churawa alaxpach mach'inakaru, ukhamaraki pampankiru animalanakaruwa janchimxa churaxa sän Davidaxa. Jumaxa espadampis, kuna lanzanakampi, ukhamaw juttax nayam nuwasirixa. Nayaxa Tatitun sutiparuw jut jumam nuwasirixa sänwa. Jumaxa naruxa nuwasiñatakiw, jumaxa narux uñch'ukistaxa sasina. Nayaxa atipt'ämawa, nayaxa p'iqims khuchuqäwa. Uka filisteona jaqinakan cuerpopxa churawa, alaxpach jamach'inakaru. Aka uraqin animalanak taqpach uraqiw yatini, que Diosaxa jakkir Diosawa sasina. Tatitunkiwa nuwasiñaxa, jupawa katuytanixa amparaxaruxa filistea jaqinakxa sän. Kunjamas jumatak amuyatatxa. Ukatxa siwa, kunapachatixa, ukatxa David tuqiruwa filistea jaqix sarän nuwasiñataki. Y Davidasti ratukirakiw wakicht'asïna nuwasiñataki. Ukataw uka ch'uspapar ampar luqanti qalapsu, ukatxa q'urawampiwa, ukxa uskunti, q'urawaru uskunti qalxa, ukatxa muytayi, muytayi, may jaqt'ixa. Filisteon p'iqipa, para p'iqiparu purïna, paraparu. Ukata jaqnuqtäna. Jupaxa aliq jisk'a yuqallakïnwa jupaxa. Uk uñjasaxa, escaptxapxänwa, Goliatski ukan jaqinakapaxa. Uka filisteox kunas jupaxa, kunsisa sasaw säna. Ukataq soldadonakax juti, uka mask'itakirakis nuwasixa, sapxänwa. Uka reyix sänwa. Nayax kunapachatix ovejanak annaqkayät ukkhaxa, leonasa, ososa uñstaninxa, nan nuwasiyätxa, q'urawkama q'urawt'ayät jiwaran jupanakaxa. Tatituxa naruxa qhispiyitwa, leonatsa, osonakatsa qhispiyitwa Tatituxa. Qhispiyarakitaniwa nar aka Goliat chachatxa sänwa. Ukata jupax q'urawam q'urawt'änxa. Ukat qalaxa. Ukaxa paraparuwa purïna, generalan paraparu. Ukatxa, ukat generalaxa uraqiru jaqnuqtäna. Ama, munatanaka. Tatit Jesusaxa nampiskiwa. Y nayampiskiwa, pastorätwa, y nanampiskiwa. Esposaxaxa usut jaqïnwa, usutuwa sänwa. Chuymaxanxa. Kamachiristsa usutawa sasin sän. Jupanakaxa, wawanaka, warmixaruxa hospitalar apañän sapxänwa. Tatitu jakaskiwa, sasawa sayät nayaxa. Ukat paqarawa, esposaxaxa t'aqhisiskäna, phisqa alwaxänwa, janiw jupax manq'känti, ni jayp'us ni urusa, taqikunas ina ch'amakakïnwa. Ukakïnwa wali nayax llakt'asiñaxaxa. Ukat mä jilata jutatayna wali alwata. Esposaxaxa, kunapachati uñjän ukaxa, ukatxa, pastora, nax hospitalankayätwa, nax pusan markana hospitalankayät, nax parterayätwa, ukat jupax jalakamakiw jaläni, ukatxa, ukat mä carterap apt'ata purintani. Ukatxa, utaru cocinaru manti, ukatxa uñantani kuns utjkänti, ukhamaru uka kullakaxa, esposaxar yanapti, wawitanixänwa. A veces, ukaxa, a veces janiw utjkiti, jan walt'añax utjapuniwa, pero Tatituxa yanapt'istu jiwasaru. Ukaxa, qawqhanis jiwasarux muyuntaskisti, yaqhipanak jan iyawsañanipchi. Mä yanapt'xañamax Tatitun sutipxaru. Niw ukhamäkiti. Diosaxa wali ch'amani jakkir Diosawa. Kunjams Tatitu jiwasaruxa, mayitanakasarux ist'istu, ukx wal uñjawayt nayaxa. Aka uraqat sarxä ukkhaxa, Tatitux kunurutixa apasxitan ukaxa, alaxpach markaruwa puritanixa, Dios Awkisan utaparu purt'aytani. Niw ukatakix payachaskti, segurut nayaxa. Ukatxa wal Dios pagat Diosaruxa. Kullakanak jilanaka. Awisax maytan ukatxa, inas jan ist'apksnat, jan jumanakax mayt'asipxamti. Pachpa librokiskiwa taqi chiqansa. Diosaxa jakaskin iyawsañänixa, jakaskiwa. Nax ministerio uñjasaxa. Awisax jani qullqinjamäktansa, ukhamarakïtanpi. Pero Tatitux janiw apanukustuti. Janiw Diosaxa armt'askitsuti. Tatitux yanapapunistuwa sapa kutisa. Janiw Tatituruxa, Tatituruki parlxayt, janiw jaqirux qullq mayrïkti. Pero Diosax churasiwa. Kullaka jila. Khiti Diosarut iyawstan ukaxa. Mä jakkir Diosawa. Diosaxa oracionas ist'iwa. Jumanakax oración lurapta ukaxa, Tatituxa Iyawstam, ist'tamwa, ukat jumax sta kunat san iyawsitu, mayampi jumanakax oraptaxa, y Tatituxa ist'aniwa. Kunjamti Tatitu irnaqki ukxa, jiwasarux kusisita jakayistuxa. Kuna jan walt'añasa, wali ch'ama tukuñana, janiw awisax atipt'añjamati, ukanaksa atipt'ayistuwa. Estados Unidos markar sarkasax nayaxa arunak qhanañchta. Walpuni jupanakax ist'apxän taqi iyawsañampi, kawkharus sarktxa, como India markarus sartxa, mä plazanaw nax yatiqta, waljaniw tantachasipxi. Kunjams Tatituxa, naru juchaxat p'amp'acht'awayt nayaxa, wal jupanakar parlxayt, jupanakax wal kusisipxi ist'asaxa. Diosaxa, jakkasaxa irnaqiw jakäwinakasanxa. Jumanakaxa. Janiw uñjapktati, pero Diosax ist'iwa. Amuytat janjamakiw uñjañjamäkis, ni amuyt'añjamäkis, Diosax jakkir Diosawa irnaqaskiwa. Yanapasipktam jumanakaruxa. Nayaxa wali jilïr jaqïxtwa. Ukatxa, nayax Diosar utaparuw sarasist ukax wali kusisitätwa. Compañeronakaxax wali awkistunakaxapxi, nayaxa waynäsktwa. Nayaxa sullka jilapäkiris como amuyapx jupanakax. Diosaxa wal irnaqixa jakäwixans, juman jakäwimans uka pachparaki. Pastoraxa awisaxa t'ukhawa. Pastoraxa t'ukhawa. Pero Diosasti wali ch'aman Diosawa. Jani akham lurañjamäkiti, ak jani walikiti, ukhamawa, yaqhipanakax wal quejastanxa, pero jani ukhamäkiti, Tatiturut iyawsañänixa, Tatitus taqi kunan jupax phuqt'ani, jiwasaxa, jupar iyawsañasa, jupar creeñasawa. Nax 80, wali jilanïxtwa. Nayax Año Nuevos ñäpunirakiwa, Dios pagat Tatitur. Dios pagatwa, jach'añcharakta uka jach'a munasiñapat, jach'a ch'amapatxa. Janiw asxarkta. Nayaxa, nayax wal Dios pagat Diosaruxa. Iglesia taypinxa, kunapachat sarta ukhaxa, uk ak lurta, iyawstan Tatitur ukhaxa, Tatituxa, wali sumanak uñjayituxa. Jisa, jan walt'añax utjiwa. Qullqimpiti pagantsnaxa, taqi kunas askichasispaw, sañjamaw, pero janiw Diosaruw iyawsañasax jiwasaxa. Ukatxa, jupaxa arrozanak althapini, manq'añanak althapini, nanakar manq't'ayapxitux. Diosaw juparux khitanïnxa. Janiw paqar jan ikipkayäti. Ukat nan esposaxax wal jach'at wararïn partumpixa. Ukat jan ikiñ puedipkayäti. Ukat jichhaxa yuqaxas, saphuchaxas wali sumawa jakaskichixa. Jan jumanakax jakäwinakamanxa Tatitut mayipxama, orapxam, mayipxam, jupa churapxätam, uñjapxätawa. Yanapt'ita sapxam, iyawsapxam uka oracionamaruxa. Jumanakat iyawsapxäta, amuyatat janjam ist'amti, pero ist'askiw jupaxa. Ukat Diosax yanapt'itu ukanakana sapxätawa. Kunjamti Tatitux jumanakar yanapt'amxa, mä kusisiña utji, mä suyt'äwi, mä fe utjixa. Ukatxa, ukat Tatitur alkataptaxa, may paya, maya ukhaxa, iyawsañaxa, qalltiwa. Tatitux narux yanapt'itaspa, wali ch'amaniw Tatituxa. Akanxa, jupaxa luraniwa nayatakixa. Iglesiaxa phuqhanti ukaxa, Tatitux mayar tukt'atan, kunaskpasay, kawkiskpasay, pero Tatitumpita. Janiw maynixa asxarkiti, porque Diosaxa jupampiskiwa. Tatitur mayïtaxa, jupaxa churätama kunti maykta ukxa. Tatitux kunjamsa yanapt'atamxa uñjätawa. Diosarux iyawstanwa. Diosarux iyawstanwa. Jakaski Diosawa. Ist'istuwa mayisitanakasa. Ukaxa lurarakiwa, wali suma ch'amani Diosawa, munat jilanak kullakanaka. Jumanaka uñjapxätawa Tatitun munasiñapxa. Ukat jakäwinakamanxa trukakiptaniwa. Jakäwinakamaxa wali bendecitaniwa. Uk jumanakax uñjapxätax, Diosam jakapxäta ukaxa. Chiqans jan walt'añaw utjkanixa, Tatitux jumanakampis janiw punkux jist'antkaniti. Tatituxa jist'arapxätamwa. Tatitunax uk lurañ mun, ak lurañ munti, jichhax janinax puedkti ch'amaxampi yanapt'itay, janich ukhama amtäwixakich walïkix yanapt'itaya, sas sapxañamax. Yaticht'apxitaya, kunjams lurapxirista sasina. A veces inas jan medicamentompi ukax k'umaraptinch jupakiw jiwasarux qullarakistaspax, Tatitukiwa. Tatiturux wali suma parlxayt'apxam. Nayax Tatit Jesucriston sutiparuw urta sasina. Tatitux narux ist'ituwa sasina jumanakax sapxätaxa. Ukhama tiemponaka pasakipti ukatxa. Diosaw luri. Ukat maynixa amuyt'aspaxa, maynixa. Diosax yanapt'iwa. Diosax wali munasir khuyapt'ayasiriwa. Mayax Dios pagariwa. Ukat Diosampikiw jakañ munxixa. Tatituruw parlxayapxixa. Tatitur iyawsasaxa, wali bendecitawa, jakarak maynixa. Kullak, taykaxaxa, paqallq maranikiyatxa ukhaw jiwxänxa. Janiw qhispiyasiñ katuqawaykänti. Awkixaxa, jilaxasa, kullakaxasa, sullkaxasa, taqiniwa juchat p'ampachayasiñ katuqapxixa. Nayas ukhamaraki. Akawax Tatitu jakasinxa irnaqiwa. Jan Tatiturux llakisirist uk muntxa. Ukaxa askïspati Tatituxay ubrchix. Ukat wali jilirix ukaxa janiw aski ch'amanïxiti, pero Tatitumpixa taqi kuns askiwa. Tatitun qhispiyasimp katuqtanx kusisiñampi. Jani jumanakax aliq phuqt'irik sarapxätat iglesiarux, jan ukasti Tatitur iyawsasa sarapxäta, ofrendasa, diezmas. Taqi ukanakaxa. Tatit tuqikiw taqi kunas lurasixa. A veces qalltarux jan amuyt'asiptati, pero juk'at juk'atxa, Tatitu naru yanapt'itu, janiw jan Diosäkaspan kunas wakt'kaspänti sapxaraktapï. Juman chuymanakamaxa iyawsañan phuqt'atäxaxa. Kullakanak jilanaka. Diosaxa wali jach'a ch'aman Diosawa. Taqi familianaka jumanakampiskixa, qhispiyasiñ katuq. Kunapachatix Kunapachatix iyawsañaw utji ukaxa, uka Diosarunax iyawsta. Ukatxa wali bendecitapxätawa. Jumarux yanapt'apxätamxa, Tatituxa. Jani iglesiar ukham jutañ ukhamäkitixa. Diosam jikthaptiri juttanxa. Diosam parlapxam. Sarnaqkasax Diosam parlapxama. Jan llakisipxamti. Diosam parlakipasipxam. Kunjams luriristxa sasin. Ch'amawa sasin. Tatitumpinax taqi kuns lurax sas ukham iyawsañaw utjañapa. Chiqasakam janchinakasax awisax pächiñanaks utjarakipï, pero Diosampïtanti jani kunasa, taqi kunasa atipt'añakiwa. Tatitux yanapasiriwa, khuyapt'ayasiriw, ch'ama churasirirakiwa. Ukat ukhamaw jumanakax jakapxät Tatitun yanapapampixa. Janipin janiw sapxamti Tatiturux jiwasax orañäni, Tatitur parlxayañäni, thaqtañäni, yanapt'istaniwa. Tatitun khuyapayasiñapat, munasiñapat atipt'ir jaqinakäñäniwa. Dios pagara.